Malɛ, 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 wec gua̱a̱r. Bia ŋä cɔp lɛr. Tëëkɛ mɛ te na thi̱n a ka̱n ŋa̱c ɣöö tëëkɛ mi go̱o̱r dee thi̱n. Kä ka̱n ŋa̱c ɣöö tëëkɛ mi go̱o̱r tok thi̱n. Cä yɛ welcome kä Green Tall a show yɛn diaal, yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ la guur yɛn ŋä. Cä ben raar kɛ cäŋ däär. Ka̱n wä lät walɛ. Cä go̱r wä nɛnɛ, tëëkɛ mi go̱r wä bä bä lat kä social media. Cä yɛ welcome yɛn diaal. A cä yɛ nyuɔr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔ̱a̱r rɔɔdɛ Kuɔth kɛl. Ɣöö nyin kɔn diaal a luaŋ kɛ rɔ̱diɛn kä Kuoth kä la la̱th kɛ Kuoth nhiam thi̱n i̱ cäŋ. Ɣöö jɛn Kuoth mëëdan ɛ dɔ̱ŋ kä kɔn lo̱w waŋ Kuoth gueyni ro̱ŋ ɛ nhiamdan ɛn ɣöö dee kɔn ɛ thiec. Ɣöö jɛn i̱ ca naath. Ŋän mi naan dɔ̱ŋ bek kɛ ŋä. Dee lar ɣöö jiäk lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Bä ruac kɛ nɛy ti cɔl i̱ ciɛ mac kɛ dhɔra kä Lɔw. Kä bä ruac kɛ göök mi cɔal i̱ Dak Kueth. Kɛ rɛw wä tɔ̱ go̱r wä dɔ̱ŋ bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ today. Ruacdä mi liŋ yɛn jɔwdä gɔaa yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ ci turn up. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee yɛn ŋä jɔ liŋ yɛn jɔwdä gɔaa. Kä dɔ̱ŋ dee yɛn ŋä tueŋ like kɔ dee kulɛ ŋa̱c ɣöö yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ ci ben. Dɔ̱ŋ liŋ yɛn jɔwdä gɔaa kɛ go̱o̱r ɣöö ba kuɛn kä liŋ yɛn yɛn diaal. Kä bä ruac ɛlɔ̱ŋ, cä bä ruac ɛmäth kɛ ɣöö la tëëkɛ mi la lar kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ. Wala yɛ ŋäni, ɛ mi tɔɔdɛ mɛ latdä. Ɛnɔ kä dɔ̱ŋ bi wä tekɛ thaak. Cä bä lar ɛ ɣöö bä ruac ɛmäth, bä lar ɛ ɣöö ɛn bä ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö lɔcdɛ jiäkɛ. Jiäk lɔc mi naan dɔ̱ŋ ruac kɛ ŋä today. Ciɛ wi̱i̱ ɛmɛ ruac kɛ ŋä today. Dee gaat in kɔn dɔ̱ŋ la gaat Laŋken, ciɛ gaat Nyirɔl community, community dam bum. Wee indeed. Dee jɛ sorry. Males, kɛ mi naan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk. Dee yɛ sorry lɔŋ. Okay, thank you, Rebecca Jany. Ɣöö ciɛ lat ɣöö liŋ yɛn, liŋ yɛn jɔwdä cɛ gɔaa. Dee jiö sorry kɛ min ci tuɔɔk kɛ ɣöö riey cɛ bok kä cɛ wä bok ni thuk. Kä community dan la wä rɛɛk jɛn thuk. Kuala cɔal kɛ payam jɛn i̱ ciaŋ kɛ nɛy diaal. Kɛ ɣöö go̱n nɛy diaal rɔ̱diɛn ikä. Go̱n nɛy diaal rɔ̱diɛn ikä. Rɔ män gaat tin kɔn i̱ ci gua̱nikiɛn li̱w. Män i̱ thilɛ raan lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ car ɣöö derɛ gaatkɛ. Derɛ kɛ bä rɔm rɛɛk. Kɛ ɣöö thilɛ mi dee inɔ rɛɛk. Ɛ bi dukan ɛ ben thi puɔr rɛɛk bɛ gaatkɛ bä luäŋ kɛ rom rɛɛk. Cɛ loc rɛy cieŋ. Wɛ gaatkɛ wɛ kɛ rɔm rɛy cieŋ. Kɛn gaatkɛ ti ri̱i̱c ca waŋ ti kɛ jɛ kɛɛl walɛ. Nɛy tin kɔn ya dua̱c mac kä Laŋken. Tin ya dua̱c mac kɛm kɔlɔ. Ɛn bä kulɛ ruac kɛ ciɛ mac kɛɛr ɛnɛ. Bä kɛ jiö ciɛ mac kɛɛr. Tɛkɛ diɛn mi la kɛt kɛ mɛ da̱ŋ rɛy lɔkä. La wɛ mac kɛr jaw luäŋ ɛ bɔw rɛw tiam nɛy na kɛ guɛ wec kua jiɛn kɛnɛ, kɛnɛ. Tɛkɛ diɛn mi la kɛt kɛ like that. Yɛn ciɛ mac kɛr kɛ yɛn ɛ tɛ luaŋ. Rɛy dhɔaran, rɛy lɔkä. Tuŋdun ɛ tuŋ mi bum. Ci ja̱ŋ dee ruac. Kuɛ bɛ jiö na gaatkun dee rɛk. Kä gaat ka mi̱th kä Jubɛ. Ka puɔt kɛ bɔli kä Jubɛ. Bɛ jiö nɛnɛ nak ɛ had that side of law. Yɛn ciɛ mac kɛɛr pua̱nykun. Tha̱a̱ŋ nuääri mi la cuŋ kɛ kɛɛl kɛ ɣa̱c ɣöö tɛmɛ mi ba la̱r yɛ ca la kuath support ni ɣa̱c ɣöö. Thilɛ mec ti ca rɛɛn. Thilɛ kɛm kɔl mi ci ɣa̱c ɣöö mi rɛɛn. Ɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱r section kɛl ɛ bɛ mi dua̱c mac kɛm kɔlä. Ɛ cäŋ ca lar ɣöö ci dee ni gaak. La dua̱c kɛn rɔ̱diɛn mec ti kɔn dɔ̱ŋ la yieth kɛ dee ni. Kɛl mɔ kä rɔadɛ dee yɛn la guic ɣöö mi dee go̱o̱r i̱ ɣa̱c ɣöö. Kɛ ɣa̱c ɣöö kua ilɛ näk kɛɛl kɛ kɔn. Nakɛ jɛ la gat nuäärä clear. Ɛ humiliation wec gua̱a̱r ba yɛ kuli jiö lo̱k raandun. Nakɛ jɛ gat nuäärä nɔm la cuŋ kɛɛl kɛ jɛ ci yɛ dee mi ren. Mac kɛm kɔlɔ mɛn cäŋ kɛl nak jɛ. Mi cia yɛ ŋäc nɛmɛ lath jɛ wi̱i̱dun. Ɣän ci lɔcdä jiath kɛ wut jäŋä mi ruac. Kä ba gaa Laŋken ba kä bul. Kɛ bul inaan pan. Cäŋ ni puɔ̱ny gan ca kɛ luäŋ kɛ kuën. Kä ca kɛ luäŋ kɛ ŋi̱eec. Kɛ mac i̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ cikɛ waŋ. Kä ruac wut jäŋä. Ɛ jiök ciɛ mac kiɛɛr i̱ wiakɛ. Bia wä nyieny kɛ nɛɛkun. Bia rɔ wä nääl a wuni. Kä bä mac i̱ ba jakä nhial. Ba other side of Lɔw community ɛ ku yɛn lɛ pi̱i̱ thi̱n. Ba wä na. Mi cia wä gui yɛn ɛ ciɛ mac kiɛɛr. Mac kiɛɛr jaak. Ŋuan i̱ ja̱a̱ŋkun i̱ puc ŋäc nɛy kɛ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cuɔɔr kɛ cia naan agɔaa kɔn nuääri. Cikɛ interfere a lot dhɔran ci kɔn kɛ ben mat wei. Ci kɔn kɛ cɔl kɛ lɔw kɛ kɔn mi loc kɛ ja̱a̱ŋ. Wec gua̱a̱th dee yɛn wecdun dee yɛn mir yɛn nɛy tin kɔn la piö nuäärä. Tin kɔn a dɔ̱ŋ ku yɛlɛ bä man i̱ ja̱a̱ŋ wi̱c. Cia dee luäni kɔr, cia dee luäni kɔr jäŋä. Ɛ county mi cɔal i̱ Nyirol. Cä a nakɛ. Cɛ ruac mi gɔaa wec kua̱r. Wut jäŋä. Use ni system jalap. Jalap mëë dan ɛ nyieny kɔn kɛ jɛ mëë käm kɔn South Sudan raar. Go̱o̱ri jɛ wä bia liŋ ɛ gɔaa. Use ni gaat Darfur. Kɛnɛ gaat Nubini. Kɛ gaat wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Cɛ use ni gaat jalap ni ti luaal. Ŋäc kɔn kɛ mëë dan. Ɛ jɛn system na dɔ̱ŋ use ja̱ŋä. Ja̱ŋ derɛ yɛ use kä rɔɔdun ina rɔ. Waŋä rɔɔdun. Ciöt mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r bia päli. Kä mi la wä kɛ kui̱ ja̱ŋä ba kɛ wä cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r i̱ yio̱o̱ni. Mi cakɛ la cɔal kɛ ja̱a̱ŋ piöli. Wec gua̱a̱r ciɛ ɣöö ŋäc Kuoth ɛ ɣöö nɛnɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö yɛn te yɛn kɛ mi di̱i̱t mi jäl yɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri mi kui̱ yɛn buɔ̱mdun ɛ jɛn buɔ̱mdun ɛ ba kulɛ thok tämɛ. Tuac South Sudan diaal ca ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn nɛy ti bum kɛ yɛn nɛy ti ci Kuoth kɛ ka̱m buɔ̱m. Mi kui̱ yɛ rɔɔdun wec gua̱a̱r. Wuni kɔ mi kui̱ yɛ rɔɔdun. Cɛ riɛn kɛ Russia ci Kuoth cɛ yɛ ka̱m buɔ̱m di̱i̱t. Ɛ jɛn buɔ̱mdun ɛmɛ naan dɔ̱ŋ ca kulɛ lo̱o̱n täämɛ min go̱o̱r kɔ ba yɛ thuu. Kɛ rɔɔdun, kɛ rɔɔdun. Kɔ nɛy diaal ɛ yieth kɛ yɛ kɛ gaatkun. Nɛy diaal ɛ yieth kɛ yɛ kɛ gaatkun. Ŋän ta̱a̱ kɛ ruac mi kɛl mi go̱o̱r ɔ ba la̱r yɛ yɛn ciɛ mac kiɛɛr. Cɛ wä yɛn ko̱o̱t tɛɛr kɛ wut jäŋä today. Ɛ bia ben ala ja̱a̱ŋ ti la da̱k kuethɛ. Ɛn wä bɛ yieth kɛ lɔw. Lɔw tëë kɔn. Tëë käm Kuoth ɛmɔ. Tëë käm Kuoth ɛ. Kuoth ɛ naan la Kuoth wei. Kämɛ jɛ jɛ rɛy lɔkä. Ɛn wä ba luɔr kɛ ɣɔ̱k kɛ ba liŋ. Liɛŋɛ jɛ rɛy lɔkä. Ci da̱k kueth la today. Ɛ ba lɔw bä kɛ yɔ̱ɔ̱n ma. Ci Kuoth da̱k kueth jɛ thuɔ̱k kɛ yio̱w ti 20,000 ti kɔn ɛ ya ka̱m jɛ. Ɛ nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ te kui̱ Salva Kiir kɛ Salva Kiir cɛ i̱ käm yio̱w kɛ tetdu. Go̱o̱rɛ ni ɛn gat wecdun bɛ ka̱m yio̱w bɛ i̱ jiök ɛ kɔn ɛ kun bum ni kɛn kä ɣöö bikɛ wä ben bia rɔ̱dun wä näk kä rɔ̱dun use ni system jalap. Clear. Mi la jiön ɛ yɛ ɣöö ja̱a̱ŋ pɛlkɛ wec gua̱a̱r. Wut mi cɔal i̱ ja̱a̱ŋ. Cɛ system ni ro̱o̱l kɛɛliw cɛ kɛ kɔn la̱th tetdädɛ. Cɛ kulɛ go̱r ɛ wä bɛ South Sudan bɛ däk kɛ kɛn system ni ro̱o̱l ɛ tɔ. Gat ja̱a̱ni ɛ kɛn i̱ te kueni ti di̱t te la pua̱tkɛ all the time. Kä Freedom Hall kä Juba. Ɛ gat ja̱a̱ni te kɔn ɛ kuɛn. Kɛ gaat ja̱a̱ni ti kɔn kuɛn puɔ̱ny ja̱a̱ni lat kɛn ɣöö kɛn yio̱w South Sudan ba kɛ ka̱m nɛy ti na̱k kɛn inɛɛkiɛn. Thilɛ gat mi lar jɛ ɣöö wec ɛmɛ i̱ wecdä. Caŋä dee kɔk kɛ yio̱w kä mi muɔc kɛ kɛ yio̱w cu jɛ cärä kɛ yɛ. Kä yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ näk yɛ rɔ̱dun dhɔran gua̱a̱mi. Thilɛ raan title mi cɔal i̱ title ɛ thilɛ jɛ. Li̱w i̱ free. Mi wi̱i̱ la̱r i̱ ruun i̱ ɣöö ŋäni ta̱a̱ kɛ buɔ̱n mi dee ŋɔ̱ɔ̱th kɛ ɣöö dee tëk. I̱ bia muɔc iŋä kɛ yio̱w. Nobody talk to you. Thilɛ ram mi bi luäŋ kɛ jiäk kä kɛn nɛy ti ca i̱ wä pɛl i̱ rɛy ciɛŋ ɣöö tëë mi ba nööŋ. La̱thɛ jɛ wi̱i̱dun yɛn gaat ciɛ mac kiɛɛr. Tëk yɛn dhɔran inan rɛy lɔkä rɛy ciɛŋ da̱k ni wal. Thilɛ kumɛ mi cɔal i̱ tëk mi cɛ mɛ nööŋ. Mi la yieth kɔn kɛ kɛn ko̱ri kɔn diaal i̱ ti ka̱n tundun ka̱n ɛmɛ buɔ. Ca tundun ɛ bɛ buɔ kɛ yio̱w. Wec lɔkä. Wec da̱k in di̱i̱t. Tɛkɛ da̱k tɔɔt kɛ da̱k di̱i̱t mi la wanɛ nɛ. I̱ tɛkɛ da̱k diɔ̱k. Da̱k yɛ da̱k diɔ̱k. Da̱k kä wäl. Kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ border kɛ ja̱a̱ŋ kä ɣöö bi kɔn nyuur rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛnan i̱ thi pi̱w kɛ yɛn. 100% ba na käm gua̱diɛn. A yɛ ca tiam. A bi gaat ciɛ muɔɔrikun kɔ̱kiɛn ba wuɔ̱thkiɛn käp kä gaŋ yɛn kɛ ni wal. Yɛn ciɛ mac kiɛɛr carɛ thi̱n. Wut jäŋä mi naan i̱ ci ruac cɛ dhɔran cɛ däk. Bɛ kɛ pa̱ny kä ɣöö no̱o̱ŋ ni da̱k. Kɛ yɛn nɛy ti buɔ̱m wec kua̱r. Ŋa̱c ɛ buɔ̱mdun. Ɛŋu cia guur i̱ gat wec duɔl ɔ? Mi dee yɛn wä kuɔ̱r i̱ ja̱ŋ. Ram mi la ni bo̱o̱ jäŋä mi dee yɛn wä kuɔ̱r i̱ ja̱ŋ mi cieŋ. Kumɛ South Sudan mi gɔaa ciek känɛ gɔaa ni kɛ 2013. Mëë ca inäk inäk in di̱i̱t. Ala wa mëë ca yɔ̱ɔ̱t i̱ bo̱o̱r i̱ ca̱r i̱ buɔɔr. I̱ cu mac dee luu i̱ cu mäni kun ma puur. Cia cop ni kä Jubɛ. Cia wä ni kä J1. Yɛn puɔ̱nykun yɛn lɔw. Tɛkɛ mi ci bɛ wä happen. Mi ca bä ka̱m yɛ. Mi dee yɛn wec Lɔɔkä bi thop today. A dee yɛ rɔɔdun bɛ da̱a̱k kulɛ gɔaa ni wä dua̱a̱c kɛ yɛ kɛm kɔl ɛ wut jäŋ a te yɛn kɛɛl. As Lɔw ɛ cäŋ ba yɛ tim is okay. Kä mi wä yɛ rɔɔdun da̱a̱k ba yɛ bɛ dua̱a̱c wut ba yɛ bɛ nä. Ɛ wut jäŋ a kɛ kɛm kɔl i̱ kɛ mi te yɛn kɛ te thi̱n. Wec gua̱a̱r ɛ cien mi di̱i̱t kä ci title wun cɛ la zero level. Seriously. Kä cia luaŋdun cia kan jɔ luaŋä. Ram dɔ̱diɛn ram ɛ luaŋdɛ kɛ yio̱w. Thilɛ mi lätdɛ kä na kä South Sudan. South Sudan mi te yɛn thi̱n mi thilɛ business mi lɛ di lɛ ji̱n. Thilɛ yio̱w ti jiäk kä kumɛ. Thilɛ kumɛ mi ti caap. Kä yɛn pua̱nykun mi bia gaatkun bia kä kulɛ waŋ kä kua̱r diaal a dap kä ti dap kɛ mun mɔ kua gaat kɛ la waŋ today. Kɛn gaat waŋ yɛn kɛ kɛn dee la kua̱r kä next generation cɛ ri kɛ yɛ. Mänɛ kɔn te ri cieŋ kɛn dap kɛ kua̱r. Dee la cieŋ ri cieŋ kä ti kua̱r dap. Wec kua̱r ŋu waŋ yɛn kua̱rkun. Wuni nuɔrɛ ŋu ci wec jiɛw. Ŋu cia wecdan kɔ gari. Gari ci lɔcda pɛn kɔn män. Kɔn män diaal kä worldwide kulu ci lɔcda yɛ pɛn. Ko ciaŋ mɛ nyuth yɛn nɛ ci jɛn ciaŋ ɛ te guanä kɔmɛ ram. Ci jɛn ciaŋ ɛ dan ɛ la gaŋ wut nuɔrä cieŋ ci jɛn. Cia ciaŋ nan cia yar. Cia ciaŋ cia yar. Cia rɔdun moc kɛ lɔc luärä. Mi la wä wut, mi la wut bɛ wä liŋ ni ruac wurä mi dɔ̱ŋ. Ciɛ mar wun wärä mɛ ran cɛ ruac wurä mi dɔ̱diɛn cɛ iluäŋ. Cɛ iluäŋ kɛ wä derɛ naŋ wur wei mi dɔ̱diɛn mi bee bɛ lar ɛ bä weidu bä käp ɛ bä bɛ cuɔ̱ŋ bä bɛ ruac. Ɛ bä weidu bä ruac ciɛ mar la wun wärä jɛ la just stop there. Cuŋ ni gua̱a̱mi mun ɛ mun gua̱a̱th ɛ ci Kuoth nɛy cath thi̱n ɛ ruli kɔ ro̱ŋ kɛ kɔkɔ. Ruli kun wiaa kuɛ̈kɛ li̱i̱t kɛ li̱etdun. Ɛŋu mi dee yɛn ciaŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn päl? Kä canɛ jɛ cieŋ wei kä cia buɔ̱m jek kɛ jɛ. Kuoth la dääk ɛ muc. La dääk ɛ muc in puɔ̱ny ni Kuoth. Buɔ̱mdan kän yɛn nɛnɛ. Ci kɔn a la dɛp. Jiɛ raan kɔn ci kɔn kɛ la cieŋ ɛ jiäk. Ci kɔn nɛy ti tɔt. Ci kɔn kɛ la humiliate. Thilɛ yɛn ɛmɔ kä kɔn. Thilɛ kɔn ciaŋ mi do̱ŋ ti rɛydan tɛkɛ yiey ti jiäk. Kuoth cɛ kɔn ca piöli. Kɔ ci kɔn a go̱r ɣöö dee kɔn ram dɔ̱diɛn a kɛ likɔl. Ɛ cäŋ bi nyieny kɛ raan biɛ jiök banɛ luɔth ma gar gua̱a̱r kän ɣɔw ni baak. Ɛ tëë wurä nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ. Mi la luäŋ kɔn a ko̱rɔ, a la luäŋ kɔn a ko̱rɔ. Ɣöö thilɛ rɛydan yiey ti jiäk tɔ̱, kɔ ji̱n mi ti̱i̱ kɛ pure heart. Mi tëëkɛ ji̱ yieen ti jiäk ti nööŋ ji̱ ruaacni ti ca liŋ. Ca i̱ dee mɛ move kä duun mɛ naan lätdi. Forget about it. Bikɛ defeat no matter what. A cäŋ la la ni riet kɛl bɛ loc biɛt. Mi te yieyku. Mi tekɛ kɛ mäth rɛydu. Thilɛ nɛy ti ŋueeni. Thilɛ nɛy ti läämi. Thilɛ nɛy ti cieŋi jiäk. Thilɛ nɛy ti go̱o̱ri dee li̱w. Ŋäthni kɔ a wä ji̱n. Nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ go̱o̱r kɛ di̱t li̱w tɔ̱ bi li̱w ni kɛn kä bi luny ni kɛn kä ji̱ tomorrow. Wec gua̱a̱r ŋa̱thɛ jɛ ɣöö mi ca thɛt ɛ walɛ. Ɛ gaat ji̱ numi ɣöö ba yɛ nä ŋa̱thɛ buɔ̱mdun. Ŋa̱thɛ buɔ̱mdun gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛkɛ wut cɔl i̱ Kukuny. Mɛrɛ ti la latdɛ mɛrɛ kɛ pay attention a little bit. Ti la lätdɛ yɛ Kukuny cɛ gua̱a̱ Bol Bärɔn cɛ naŋ. Kɛ ci Bol Bärɔn cɛ rɔɔdɛ wä kɔ. Kä nɛy ti thil mi ba lät kä jɛ. A te Kukuny ca Bol Bärɔn kä kɔn Bol mɛ jɛ rɔɔdɛ mɛ ran ɛ wut. Cɛ wä give up däär cɛ wä cɛ cie man wä kɔa. Täämɛ ci Kukuny cɛ rol cɛ wä naŋ. Mi cɛ wä guic yɛnɛ. Kä bia nɛ jiö dee na dap. Bia nɛ jiö cia dee wä kä jur. Jur ŋa̱ckɛ gɔɔyda, ŋa̱ckɛ buɔ̱mdun, ŋa̱ckɛ ro̱o̱m mi cia rɔm kɔ. Mi la̱rä yɛn i̱ gɔaa wec nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛ mɛ ŋa̱c jɛn i̱ gɔaa wä thuɔ̱k kɔn i̱ buɔ̱mdun kɛ jɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri thuɔ̱k kɔn i̱ buɔ̱mdun kɛ jɛ. Buɔ̱mdun ca guiy. Te rɛydɛ kɛ la̱t, te rɛydɛ kɛ luth, te rɛydɛ kɛ nhök, te rɛydɛ kɛ ti diaal ila te rɛy kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca guiy nɛ mɛ ben a naŋ nikä. Ci nɛy ti kɔ̱kiɛn a go̱r ɣöö nɛnɛ yɛn ba yɛ damage. Ba yɛ damage. Rɛy tëëkɛ min cɔl i̱ tëëkdun. Min bä la̱r yɛ. Ŋa̱c rɔɔdun ɣöö kɛ yɛn naath. Ŋa̱c rɔɔdun ɣöö tëëkɛ tëë mi ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Ci lɔcdɛ jiath. Nɛn dan dɔ̱ŋ ca waŋ gat kä Laŋkɛn. Kä ŋa̱c ɛ Bor Cäär. Ŋa̱c ɛ Ciɛ Maari. Ŋa̱c ɛ Lɔw Nuɔr community. 100%. Ci raa liaŋ ni rɔɔdɛ. Ba kui̱diɛn ba lat. Ca kɛ nä gatkiɛn ca kɛ nɛn. Ba kui̱diɛn ba lat. Ba kui̱diɛn ba lat. Problem ɛ ɣöö di̱t tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee gaat kulɛ unite. Ɛ kɛn ɛ kɔn dɔ̱ŋ ca gaat ca kɛ la̱r rɛy dha thal kɛ kɛ. Kä ŋa̱c ɛ young people. Ciɛ ŋa̱c ɛ young generation ɛn cual i̱ White Army lɔkä. Bɛ tekɛ mi bɛ lo̱k ni ɛn kä Jubɛ nɔmɔ. Ba ro̱diɛn thol kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ɛ ŋäc kɛnɛ. Ba nɛmɛ ba moc kɛ guut. Mi cɛ ku cop kɛ cuɔp ɛnanɛ, cɛ cop kɛ cuɔp ɛnanɛ tekɛ wut jiäŋ mi bä bɛ ruac. I̱ bɛ lɔw i̱ bɛ kɛ bɛ da̱a̱k i̱ bi macdiɛn kulɛ bo̱o̱k kɛ nhial. Bɛ tekɛ gaat ti tekɛ cär ti bi li̱w ala lɔw. Ɛmi ŋa̱c ɛn ɔmɔ 100% ŋa̱c ɛ ciɛ mari. Ŋa̱c ɛ ciɛ mari 100%. Bɛ tekɛ gaat ti bi li̱w, bi raa li̱w ala lɔw a. Bɛ lar ɣöö gat lɔw kä mi ci li̱w ɣöö. Ɛ ci li̱w kɛ kui̱ wurɛ mi cɔal i̱ Salva Kiir. Bä li̱w kɛ jɛ kɛɛl, it's okay. Thil mi bä lɔ lɛl wi̱i̱ muɔ̱n. Kɛ lɔw la thop kɛ rɔ. Mundiɛn nan ca yiɛn kɛ gɔy. Woc kɛ ni ley mi cɔal lɔw thin mi ran. Kä ŋa̱a̱th ɛ jɛ ɣöö kɛn gaat ciɛ mac kiɛɛr ɛ tɔ̱. Bɛ teni kɛ mac kir. Ciɛ bɛ teni kɛ gaat cieŋ kɛ dieet. Ti ba gaat mani kiɛ luɛ. Kɛ ɣöö lɔw la luek kɛ rɔ̱diɛn. Bɛ teni kɛ gaat ti ba lar ɛ ɣöö ca̱r ɛ ca dee ca̱r ɛ ca ca̱r mi ci rɔɔdɛ lot. Ci nɛy wi̱i̱dɛ dee ba̱ny piny mi buɔ̱mdɛ kɔn. Bi gaat ɛ tɔ̱ bikɛ ca̱r. Wut jäŋ nɔmɔ ci ruac. Ŋa̱ la go̱o̱n ni wä dee rɔɔdɛ kulɛ yuɔrɛ la luaŋ. Dee cuɔ̱ŋ ni ɛŋuäkdɛ nɛmɛ dee bäärä rɛydun ɛ bɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ bɛ tɛɛth ni rɛydun ɛ bɛ tɛɛth ɛ bɛ wi̱cdɛ rieni ja̱a̱ŋ. 100% ca lo̱. Bɛ bä ruac kɛ thoŋ mi jiääk. Ɛ bɛ gaa lɔkä. Gaa ciɛ mac kiɛɛr. Bɛ kɛ bɛ nööŋ ɛ bɛ kar cɛ liŋ. Ɛ bɛ kɛ bä lat mi kɛ ja̱a̱ŋ cuɔɔr ci thurɛ idan kɛ ciaŋ gɔɔy. Ɛ kɛ loc ja̱a̱ŋ ɛ mäth wec gua̱a̱r. Yɛn nɛy tëë cia kɛ man mut ŋäc yɛn ja̱a̱ŋ rɛydun kɛ ɣöö ŋuan kɔn kɛ ɣöö cia naan ɛ gɔaa la ku kɔn a nööŋ kɛ kɔn a bɛ cuɔrɛ. Mi kɛ kɛn kɔn nɔŋ dee wecdan dä. Ɛ dee gaat nyir ɣal waŋ today kɛ mi te yɛn thi̱n. Yɛn gaat ciɛ mac kiɛɛr carɛ. Carɛ nyir ɣɔl. Carɛ ko̱ri ti la tɛɛr yɛn kɛ ɣa̱th ɛ gaat lɔkä. Thilɛ ja̱a̱ŋ ti la bee kä la luäŋ yɛn kɛ. Ɛ gaat nyir ɣɔl ca thuk. Ɛ kui̱ lɔkä kui̱ kɛɛl a ca waŋ. I̱ tëëk kɛ ka lɔkä mi bi tok dɔl kɛ lia̱a̱ gat lɔkä mi dɔ̱ŋ. Ŋa̱thɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ di̱t in diaal kɔn cɔal i̱ ciɛ mac kiɛɛr i̱ wä ben. Laŋ ken ɛmɔ jɛ rɛɛk kä kɔn mɛt ran. Tëëkɛ nɛɛkun ti la gaatkun ci gaatku bi thop. I̱ ku gat wurɛ mi dɔ̱diɛn i̱ ku kɛ lɔ wä gam car ni ŋu. Kä daap bi kɛ lɔ lɛ ŋu. Pa̱nykun in ciɛ mac kiɛɛr carɛ. Kä ŋa̱thɛ rɔ̱dun ɛ wä kɛ yɛn tuŋ wä bum rɛy lɔkä. Mi kɛ ja̱a̱ŋkun tëë kɔn ɛ dɔ̱ŋ cia ma rɛydun. Jiɔkɛ bia lo̱o̱n kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Bakɛ yɛ naŋ kä ji̱n kun ma puur ëëdan ɛ cɛ wä rum thi̱n. Ɛn kua la lar kɛ mëë ca yɔ̱ɔ̱t ɛ bo̱o̱r ɛ ca̱r ɛ buɔɔr. Cu macdɛ luuc cu mëë ni kun ma puur. Ma gaŋ a rɔ̱diɛn kɛ yɛ kärɔ̱ ca lo̱ŋ ni wä bendun. Ɣöö mi cia rɔ̱dun mat ɛ la gaat nuäärä ci ben tiw yɛ käny yiër kui̱ mɛ. Cia käny yiër yɛn gaat dua̱ny diaal kulu. Kɛ kui̱dun kui̱ mɛ. Puɔ̱ny nɛn Jubɛ derɛ la lɛŋu. Ciɛ jɛn kualɛ ko̱o̱k ni yɛ. Ciɛ jɛn kualɛ ko̱o̱k yɛ. Kä Ŋundɛŋ ŋu cɛ lar ɣöö bi ko̱o̱k bikɛ ŋɔaŋ. Ŋundɛŋ cɛ lar ɣöö bi ko̱o̱k bikɛ ŋɔaŋ. Ci lɔcdä jiath kɛ gaat Laŋken. Nɛnɛ nɛɛnɛ kɛ. Kuakɛ lɛ bul ɛ wur. Mi te gaat kɛ kä party ni kä Jubɛ. Kuɛ gaat tin kɔn la gaat buɔ̱m buɔ̱m ti la politician ti bum. Kuɛ kɛ lɛ jiök wiakɛ. Wiak waŋ cie mɔr kun. For example kɛl mi dee yɛn naŋ yɛ lɔw. Ɛ ciɛk. Marial Bäny mɛn mëë cɛ lar ɣöö ŋän bä la kuäär kä South Sudan ca jiök wer gua̱a̱th dap ji̱ thi̱n. Kä gat nyɛ jiäŋä. Ca jiök wer ɛ lɔkä. Dhɔrun. Ba ram wä gɔ̱a̱th thok duëël yɛn. Ca Marial jiök clear ɛ for example ni dee yɛn la läth wi̱i̱dun. Ɛn ɣöö mi dɔŋ lɔcdu ɣöö ji̱n gat lɔkä. Ɛ cäŋ wa i̱ youth, ɛ wa i̱ youth. Ɛ wa i̱ youth ɛ wut wec mi dɔ̱ŋ. Ŋäthini kɔ ɛ ɣöö mi wee wä tem mi go̱o̱ri run ba i̱ jiök wee lɔw. Biɛ wä naŋ thi̱n. Lar kɛ jɛ ba ram go̱o̱r thok duëël yɛn. Gɔ̱a̱r kɛ ram mi thok duëël yɛn wec gua̱a̱r. Wec lɔkä cuarɛ gaatkun waŋ. Cuarɛ gaat Laŋken cuarɛ kɛ näk. Cuarɛ mac mɛ cuarɛ jɛ moc kɛ gua̱a̱th. Mi cia ŋa̱cni jɛ ɣöö mac ji̱ jaa dueecni. Ɛ näk ɛmänkun cia rɔ̱dun jiɛc pua̱nykun yɛn wun lɔkä kɛ mi la lät yɛn ɛ. Cia ba thi̱n i̱ Bo̱o̱r cɛ wä pɛn kä Jubɛ. Dee mec diaal dee kɛ loc kä Jubɛ. Dee guic ni min te kä Jubɛ. Dee kɛ nuan ɛ thɔ̱ŋ mi. Dee gat Bentiu dee kɛ käny yiër kɛ Warap. Dee gat Bentiu ti la jiɛɛr rani ja̱a̱ni dee kɛ käny yiër. Dee nɛmɛ dee rɛ tekɛ guut. Ni Riek Machar ɛmɛ kua i̱ humiliate, ca humiliate kɛ wä gat Nuäärä. Dee humiliate kɛ ɣöö leŋu cɛ lɛl kä South Sudan. Go̱rkɛ ni ɣöö ba nä. Ciekɛ wuni tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ ca South Sudan ca ka̱m raar. Thilɛ South Sudan mi dɔ̱diɛn mi go̱rkɛ. This one kɛ nyäk. Mɔ yɛ rɔ̱dun jakä ba yɛ nyäk. A bia rɔ̱dun jakä ba wecdun ba jakä mi thil luɔt. Bɛ la police, bɛ la police for good. Rɛy Nuɔrä. Rɛy Nuɔrä mi tekɛ jath. Ɛŋu mi dee yɛ dhal yɛn wuni Nuɔrä? Ɛŋu mi dee yɛ dhal yɛn wuni Nuɔrä? Wun Nuɔrä la liŋɛ duran mëëdan. Buɔ̱mdun derɛ bɛ pɛn kä nɛy kɔn män. Ciɛ mi ku lɔcdɛ la put. Kua gat waŋ ɛ wuni ti guiy nɛy kɛ ɣöö dee wuni kɛ käp kɛ minute. La nɛy ɣöö nɛnɛ ci nɛy dee wä gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Bi nɛy rɔ wi̱i̱ liɛɛr rɛy Nuɔrä kɛ ɣöö la ji̱ raan gaat ti cɛ daap kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ gaat ti tɛk mi dee la̱t 100%. Te kɔn kɛ ko̱r, te kɔn kɛ gɔ̱a̱r, te kɔn kɛ ŋi̱th. Te kɔn kɛ cär. Ŋa̱t a mi ci civilization. Ca ŋa̱c. Ala ciaŋ mɔ kun a cieŋ tuay, tuay. Gua̱a̱th daap kɛ ji̱ thi̱n la kuec kɛ jɛ. Gua̱a̱th daap kɛ ji̱ thi̱n mi ciɛ pa̱t wee ci dɔ̱r, ci li̱w. Ji̱n a yäŋ daap kɛ ji̱ thar jiath, la̱r ɛ thar jiath mɔ, I'm very happy kɛ ɣöö yaŋ daap thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n gua̱a̱th käm Kuoth i̱ yiëë thi̱n thar jiath mɔ. Ɛ ji̱n gua̱a̱th mat Kuoth yiëë raar kɛnɛ yiëë rɛy ɛ ti thi̱n. Ɛ ji̱n thar jiath mɔ. Ɛ gua̱a̱du. Ɛ gua̱a̱du wec gua̱a̱th ci lɔcda puɔ̱t kɔn man. Truth banɛ jɛ lat. Ci nɛy dee dap. Ci nɛy dap lo̱k. Kɔ ri̱c ɛmɛ ruac ɛ täämɛ. Ci nɛy dap lo̱k kok. Ci nɛy go̱r kɛ gaat. Kɛ ɣöö gaat ti waŋ kɛ ni kɛ like this. Ti ca gaŋ a wunikiɛn wun wärä mëëdan mi ci cop kä ciek. La wee ci cop kä nɛy ti naath. Cɔl ɛ ciek ram raan kɛnɛ gaatkɛ. Kɛ ɣöö ŋäc ɛ jɛ puc ɛ generation mi ɛ machine mi gɔaa puɔ̱ny nɛy ciek nɔ̱ɔ̱ŋ ni raan. Mi wee wä li̱w kɛ cɛ gaŋ ŋäc ɛ jɛ ram mi cɛ ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ. Bɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn te jɔw bɛ kä lɔ gaŋ. Yɛn tëë te lɔc wurä nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan. Kiɛ ɣöö dee wun wärä kɔk ɛ yio̱w. Yio̱w mëëdan la lat wun wärä kɛ ɣöö yio̱w ɛ mi̱em wecdu ji̱ raan. Mi tëk dit yio̱w jɛ nɛy diaal ci la ri̱c ni tämɛ tëk. Nyuɔn ba̱ny ni tëë kɔn kɛ ri̱c ni kä kɔn mëëdan. Ɛ tämɛ mi cikɛ li̱w ɛ. Thilɛ mi lɛ raan lɛ no̱o̱ŋ. Gat ran kärɔadɛ jɛn no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ. Ɛ jɛn la nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ɣöö yio̱w kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi dit jɛ. Ɛ ɣöö mi tëk dit duɔ̱ɔ̱r dee jɛ. Ŋäthä ni gɔaa ɣöö ji̱n ɛn tämɛ cäŋ ti rɛy bual mi ci ri kɛ ŋu. Mi cɛ ɣi tëk tëk. Ŋa̱th ɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ. La̱th jɛn wuɔ̱thnikun. Yio̱w ɛ ti kɛ yio̱wkun. Kɛ yio̱wkun wec gua̱a̱r, kɛ yio̱wkun. Kɛ yio̱wkun wec nua̱r. Nuääri kɛn la doth ko̱o̱r bi ja̱a̱ŋ ba rɔ̱diɛn tɔ̱w mi ci buɔth bɛy mëë go̱o̱r kɛ Junub. Mëë la wa kɛ juɔ̱r gaat Nubini. Kɛnɛ gaat puɔri. Kɛ gaat wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn a jɛn system ɛ ci ja̱ŋ kulɛ yuth ɛ täämɛ mi kuɛl ɛ nɛ kɔn. Yio̱w South Sudan ɛ la wä kɔw kä kɔn. Ɛ wecdan kula zero. Ɛ gaat kɔn kuɛl ɛ waŋ. A kulɛ nyuurɛ i̱ ɣöö tëëli kä Jubɛ lätdä kuën. Ci lɔcda puɔ̱t. Seriously, ci lɔcda puɔ̱t. As a kɔn man ci lɔcda puɔ̱t kɛ ɣöö ŋäcnɛ system nuɔ̱ɔ̱rä kä ɣöö thilɛ mi dueer kä gaari kɔ. Thilɛ mi nyan gaari kɔ, ci gaari kɔ ci ruac kɛ nyan. Ci ruac kɛ nyan. Ci ɣöö dee nööw dee laar cɛ gaari kɔ nyan. Gaari bakɔ ŋu lɛl. Kɔn cuŋ nɛy kɔɔrun every day. Cuŋ nɛy kɔɔrun kɛ la̱t. Cuŋ nɛy kɔɔrun kɛ ruac. Cuŋ nɛy kɔɔrun kɛ ɣöö dit cɔwdu dit yɛ com. Ɛ bɛ buɔ̱m kɛ ɣöö wut mi kuäär mi gɔaa mi lät wec kä ti gɔw te cieŋ mi gɔaa kɔɔrɛ. Wec gua̱a̱r jaŋ nɛy rɔ kä mäni gɔw kɔaar kɔaar ikun. Kɛ ɣöö ɛ cieŋ ba raan wun ɛ ja̱ŋ run. I̱ kɛ ɣöö laarä ni ɣöö nɛnɛ i̱ dhɔra pär kɛ dhun ɛn kɔ̱kiɛn. Wec gua̱a̱r ɛ ɣɔr rɔ thok. Kɔn nyiri diaal la ruac ti. Cä nɛy kɛ yɛ gaari. Mi wä nɛy kä Jubɛ ɛn täämɛ dee kɔn nän nɛy kä yɛ. Kɛ ɣöö guɛc kɛ ji̱ thaak nɛy wec nhial kɛ ruac. Lät nɛy ɛ bum. Cuŋ nɛy. Nyuɔth nɛy gɔɔydun. La nɛy ɛ ɣöö kɛ yɛ naath. Ɛŋu dee kän cia ro̱o̱lun play. Ɛŋu la kɔakɛ ni yɛ gaari. Ɛŋu la kɔakɛ ni yɛ. Why? Ɛŋu cia köök la jiök ɛ no. Wec ca yieen kɛ ko̱o̱k. Mi wi̱i̱ ŋä kɔɔrun ci kɔn ŋä kärɔadä. Kän ɛ wecdä kän yɛ kɔ. Kän ɛ gaatkä kän kä kɔ. Kän ɛ ciekdä kän yɛ kɔ. Mänkun diaal cikɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Män diaal cikɛ puɔ̱t ca gaatkiɛn bɛ rɔm kä kɛmni. Thilɛ cieŋ mi te kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ yɛn kɛ cärkun kärɔɔdun. Ɛ jɛn ɛ ci cär cikɛ la wi̱i̱ ginɛ. Kɛ ɣöö wuni diaal ya män ya kɛ naŋ gua̱a̱th in ti gööl. Kukɛ lɛ wä cieŋ ku ram lɛ wä la̱t ni mɔ nhɔwɛ. Mi ci teni ji̱n kɛ yio̱w ɛlɔ̱ŋ ci car ɣöö bi gaat ku lät kä duɔ̱ɔ̱r kä ci car ɣöö tɛkɛ gaat rɛɛni ti cuc ti di̱t gɔ̱a̱r. Bi car ɣöö bi kɔn rɔɔdu million of cieŋ. Bi go̱o̱ri luɔm ti ŋuan ba i̱ cɔl ŋuan män. Ɛ jɛn tëëk inan dɔ̱ŋ te yɛn thi̱n. Män ɛ thil rɛy rom gan. Gaari ci lɔcdä puɔt. Truth must told. Ɛ cäŋ lo̱k ɛ dap ɛ tämɛ ni kä ni piny cieŋ. Ɛ meni rɛy kɛm ni ti tekɛ thi̱n. Ɛ cäŋ bia lar i̱ ci nɛy confuse. Gaari kä nɛy confuse. Cɛ gäyni nɛy kɛ ciɛŋdun. Truth must told, yɛn ciɛ mac kiɛ ruac kä rɔɔdun. Clear. Cuarɛ wec lɔkä mi dɔ̱diɛn jakä buɔl kɛ kɛ jɔwdun. Lɔw la li̱w kɛ kɛɛl mëëdan. Thilɛ lɔw ti la li̱w gööli kä thilɛ wut jäŋä mi dee lɔw bä bo̱o̱th ɛ bɛ ben ɛ kuäär lɔkä. Ɛ bɛ ben ɛ way ami lɔkä. Bɛ ben ɛ mi la cɔal i̱ kuäär bi namä. Bɛ ben ɛ bok. Bɛ ben ɛ käär. Bɛ ben ɛ gat tuɔt. Bɛ ben ɛ gathi rɛy lɔkä thilɛ. Wut lɔkä la guic rɔɔd ro̱ŋ. Ci wut jäŋä dee bɛ ruac kɛ ruacdan dhɔran. Ɛ cäŋ ci kɔn kɛ marɛy. Cɔal kɛ kɛ ciɛ mac kɛɛl kɛ kɔn kɛɛl. Kɛn ja̱a̱ŋ ti thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ cuɔɔr kɛ ja̱a̱ŋ duɔ̱k kɛ ja̱a̱ŋ ŋuni kɛn diaal ka dhɔran ŋäc kɔn kɛ. Ɛ kɛn ɛ kulɛ luɔc ja̱a̱ŋ kä ɣöö nɛn ɛ gör kɛn ɣöö ɛ lia̱a̱ kɛɛliw a wä dhɔran. Kɛ la ba kɛ bi mi̱eth ba kɛ bi ŋi̱eec kɛ ciaŋ bi tëkdiɛn bi gɔaa bikɛ ben ɛ kua̱r wi̱i̱ ba kɛ ka̱m ti diaal. I̱ yɔm wä raar rɔɔdɛ ri̱t bɛ wä käny kɛ ciötdan diɔ̱k ɛ la ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö la lɔc cieni kɛnɛ lɔc. Ɛnan ɛ dɔ̱ŋ thil mercy kɛ lɔc kä ɣöö nɛnɛ derɛ go̱r ɣöö dee ram dɔ̱diɛn riɛk jiäk bɛ wä ben. Ɛ kä loc ja̱a̱ŋ kɛ mal kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱. Mi ŋäc rɔɔdu ɣöö ji̱n ɛ ji̱n gat mi bä bi man ɛ gat jiäŋ ɛ wi̱i̱ mëëdan. Ri̱t rɔɔdu loc ni gua̱a̱rdan dɔ̱ŋ ca gal laŋken ca kɛ waŋ thi̱n. Guiy bidio nan dɔ̱ŋ ca waŋ gal laŋken. Lɛp waŋdu cäri. Ɛ jɛn ɛn nöp bi dee nöp yɛ yɛn gat ciɛ mac kiɛ thilɛ mi ba la̱r yɛ. Ŋäcnɛ gɔɔydun kä ŋäcnɛ la̱tdun. Carɛ. Kä ɣöö gal lɔk ti kɔ̱kiɛn ci li̱w kɛ kui̱dun. Mi la cuŋ kɛ na kɛɛl kɛ ɣa̱c kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö thilɛ mec te kuɛɛrɛ. Thilɛ kɛm kɔl mi yɛ mi dueer in nuɔrä. Ɛ jɛn la nɛn yɛn nɛy kɔn män diaal cuŋ nɛy kɛɛl kɛ ɣa̱c ɣöö. Ɣa̱c ɣöö mi cɛ wek gak kɛ kɛ pa̱a̱t ni kɛ dääk rɔɔdɛ moc rɔɔdɛ kɛ nyin kɛ ti ŋäc jɛn. Bɛ nyieny kɛ mec ti la mec ɣa̱a̱di ti la nyieny kɛ dee ni. Ba rɔ̱diɛn da̱a̱k la dee ni gua̱diɛn gua̱ mi. Mi cuŋ nɛy kɛɛl kɛ ɣa̱c ɣöö ci nɛy cuŋ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ɣa̱c ɣöö tëëkɛ mi ŋunɛ. Yɛn mi lo̱k yɛn ɣa̱c ɣöö kɛ thilɛ yio̱w känɛ ni jiɛn i̱ buɔ̱m kä Jubɛ gua̱a̱mi. Ɣa̱c ɣöö nakɛ jɛ kɛɛl ala nuäär kɛ yɛ kɛɛl kɛ ɣöö kɛn gaat ti tekä ɣa̱c ɣöö kɛ gaat nuäärä. Mi guiy yɛn ɛ la ɣöö ɛ ca̱r mi ro̱ŋ ala lar kɛn nath riɛk ga̱a̱cnikun kɛ tekɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kɔn i̱ lo̱ŋ nɛy ɣa̱c ɣöö yɛn ba yɛ bi lo̱k. Bia kɛ thiec kä who are you guys? Mi kui̱ yɛn ɣa̱c ɣöö lo̱k kɛ ɣöö kɛn gaat tekä ɣa̱c ɣöö kɛ kɔn gaat nuäärä. Mi lar yɛn ɛ ɣöö lo̱k yɛn ɛ ɣa̱c ɣöö lo̱k yɛn ɛ di ɣa̱th nuääri ɛ ciɛk. Riet ɛmɔ dee yɛn ɛ la thiec rɔɔdun. Ɣa̱c ɣöö kän yɛ mi ren mey kɛm kɔlä ɛ bɛ gaatkun bul ciek ɛ bul ɛ bul ɛ kɛ kä Nasir kɛn bul ɛ bul kɛ kä Laŋken yesterday. Mi cia wee car yɛn ɛ dee yɛn ɛ la wi̱i̱dun mi cär kɛn ɛmɔ. Kän ɣa̱c ɣöö mi la̱t. Ɛ kukumɛ mi tëëdi la jiök kɛ nɛmɛ lät ɛ jiäk ɛ dit nɛmɛ lɛl bɛ wä nööni mey bɛ na bɛ bä. Mi cia yɛ guic ɛ ɣöö nɔmɔ humiliation ɛ mi tëëdi ɛ yɛ nak kɛ thok kɛɛli. Nuääri mi nak kɛ kɔn ɛ thil madä. Mi nak kɛ kɔn ɛ thil unity kä. Mi nak kɛ kɔn ɛ wä thil kɔn gaat kuan a unite. Ci gaat ka̱a̱c kä kilam ni duany kɛ ni di nööni la̱t kɛ ni ti ca liŋ go̱o̱r kɛ ni wä ba jäli kam kɛmni. Ɛ jɛn tiek na nak kɛ kɔn. Ci na confuse bi wee ŋäni ɛmɛ nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɣɔɔ cä te thi̱n kä cɔal kɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Who are you? Ɛ confusion mi benikä benikä nɔmɔ. Ciaŋ mi thil unity benikä wec gua̱a̱r. Ba gat nuɔ̱ɔ̱ri ma dɔ̱diɛn ba näk bi wee ciɛ ŋa nuɔ̱ɔ̱r. Ca näk ni ŋa nak kɛ ni ŋa. Ram mi bi wä jiee run ɛ ji̱ ram mi te rɛy riäŋä ɔ ciɛ kɛ kɔn nɛy ti mi̱th nɛy 24/7. Te nɛy kɛ yio̱w. Everything te nɛy kä ŋuɔ̱n nɛy wi̱i̱ nɛy kɛ jiäk nɛy cieŋ ɛ cieŋ. La jiäk raan buɔ̱mdɛ kä ɣöö mi cɛ wä la̱t cieŋ. Derɛ la mi gɔaa tomorrow. Gaat kɔ riaw ni gua̱a̱mɛ ka wa̱a̱ ɛ näk kɛ ni kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ buɔ̱mdiɛn kä ŋa̱ckɛ gɔ̱a̱riɛn. Ca kä ɣɔaa kä mi cɔal i̱ ti ra̱a̱ kɛn ɛ kɔaŋ kɔn a wi̱i̱kä la ca nɛy ni ɣöö dee nɛy kɛ naŋ cieŋ jɛn ɛn ɛ cieŋ waŋ kɛ ni na thi̱n. Nɔmɔ ŋut dee kän ci wun i̱ cäär. Ciɛ dee li̱w kɛ kui̱ gankun kä dee generation bi lɔ ben ɔ dee lɔ tëk. Ja̱ŋ jɛ sɛt ɔ bɛ lead kɛ 2 years kɛ 200 years. 200 years ŋa bi ŋut tëk kɛ kä kɔn i̱ diaal ruac ti. Kɛ human tëk in thuɔ̱k kä ruaadɛ ɛ jɛn riec imɛ te kɔn thi̱n ɛ tämɛ from run ti 60 bä piny. Ɛ jɛn gɔɔy ran ɛn ɔmɔ mi ci cop kä 70, you not do anything. Dee sɛt ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ba kɔn humiliate kɛ 2 year, kɛ 200 years ɛ nɛn kɔnɛ. Ɛŋu cia cär ɔ dee yɛn cär ɔ kä ko̱o̱t 2013. Ca wec cot 91 ca kɔn nä kɛ 2013 nä in di̱i̱t ci mɔ nä in tɔt. Ca kɔn nyɔk waŋ kɛ waŋ in di̱i̱t kä Nasir. Ɛ ku ko̱r mi tëëdi la wä bɛc ɛlɔ̱ŋ rɛy cieŋ. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti tekä Jubɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ti tekä Jubɛ ca rɔ̱diɛn mek kɛ juri go̱o̱l ca juri kɔ̱kiɛn ca go̱r ɣöö dee kä na. Na mi ca yɛ yum lel a käp yɛn rɔ̱dun kɛ unity. Bia nyuɔ̱th kä kɛ naath kä ɣöö nɛnɛ ti nɛy kɛ gua̱a̱th wi̱i̱ mɔ. Wec mi da̱k kɛ ni ca däk thilɛ wec mi dee tha̱a̱n a puɔ̱t pa̱a̱t ni kɛ wec mi dee tha̱a̱n ka̱n dee kɛ waŋ wi̱c. Ci lɔc na puɔ̱t. Yɛn ciɛ mac kiɛɛr a gaat Laŋkɛn ciɛ gaat Lɔɔkä. A kɛ ci li̱w. Ɛ kɛ te yɛn kui̱ Salva Kiir. Wec kɔc Riɛk Ga̱a̱c ɛ kän cɛ kɔc ɛ wec. Cia kɛ nɛn kä ŋa̱a̱t jɛn ɛ lan nɛ yɛ. Ni long time ni mëë ci Riɛk Ga̱a̱c rɔɔdɛ ciɛ i̱ bɛ la governor kä Jɔŋlɛy ci nɛ ŋa̱c wec ca Riɛk ja̱. Ca Riɛk ja̱ bɛ gaat Lɔɔkä waŋ. Mëë danɛ waŋ kɛ gaat Nathɛr mëë bit kɛ kɔn ŋäc kɔn ni jɛ ɣöö Riɛk ɛ kui̱ plan ni. Ɛ ɣöö bi dee mɛ bɛ cop today. Ba gaa Lɔɔkä ba kä waŋ ba wee Lɔɔkä ja̱a̱ŋ Lɔɔkä nɛ mɛnɛ Lɔɔkä nɛ mɛnɛ. Wee gua̱a̱r ɣän cia Lɔɔk ŋa̱c ɣöö cikɛ ja̱a̱ŋ kɛn tɔ̱n ca waŋ. Time by time ca thɛn ni jɛ. Ca thɛn ni jɛ 100%. Mëë dan guic kɛn ni ɣöö okay. Nyuuth kɛn ni jɛ yɛ ɛn ɣöö jɛn bia kulɛ guic ɣöö nɛnɛ ba kä päl ci ca kɛ bä päl. Muc yɛn ni kɛ ja̱a̱ŋ okay ba kä päl. Ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ ɣän cia confirm. Ɛn ɣöö nakä ni mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r in worldwide nuɔ̱ɔ̱r kulu. Nakä ni nuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ tuay mi cɔal i̱ ɣöö cäŋ ciɛ lat bä ɣöö i̱ ji̱n ja̱a̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ nakä ji̱. Mëë dan nyuuri kɛn kä ɣöö liep kɛn ɣöö bi cieŋdiɛn bɛ ben ciek mi yɛ ben ɛ ta̱a̱. Ani cia nɛn. Mëë ca thɛtdɛ kɛn ɣöö ci ciaŋ ci jiääk ci ciaŋ cɛ kän cɛ rɔɔdɛ liŋ ci tëk cɛ jiääk bi döök mi di̱i̱t bɛ ben. Cikɛ jiɛɛn ca kum mi tekä wa̱a̱ ca jiö ti̱i̱n kɔn jɔw. Ti̱i̱n kɔn jɔw mäth. Mëë ca kumɛ tëë jɔw kä wa̱a̱dɛ ca nyuɛnyɛ ca rɛɛk rɔ̱diɛn kɛn ji̱ cieni tin li̱w tin nak kɛ gaat walɛ. Ɛ ca kä tëë jɔw ani cia nɛn. Ɛ jiɛn thuk Laŋkɛn nɔ mi ya bo̱o̱ kɛn gaat ɛ tɔ̱ cia nɛn tɔ̱ cikɛ waŋ tɔl tɔl. Ɛ jiɛn ɛ ci tuɔk kä Nathɛr the same. Jiɛn ɛ länɛ yɛ wee you guys relax. Ŋun i̱ ta̱a̱ndiɛn cikɛ ja̱a̱ŋ. Ba lip kɛ ni duundiɛn ciek mi cɛ ben ɛ tämɛ. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ gaa Lɔɔkä. Cikɛ ja̱a̱ŋ ɛ gaa Lɔɔkä lip kɛ ni ɣöö bi ta̱a̱ndiɛn bɛ ben ciek mi cɛ nɛn ɛ tämɛ. Thilɛ jiäŋ mi tekɛ mëëdan la binɛ la jiön ɛ na ɣöö yɛn ɛ cuarɛ ruac. Ɛ na ruac. Kɛ ɣöö mi jiäk lɔc na la wi̱i̱ na la tëë wään ti ŋuan ti ba release. It's okay. Ɛnɔ ba ŋa̱c yɛn wa yɛ ŋa̱c ni kɛ kɔn lath. Wiɛl kɛn kɔn go̱r kɛn kɔn wiɛl kɛn kɔn wiɛl kɛn kɔn ko ba kul ben go̱r ɣöö dhɔran ba wɛy mi ba däk jɛ ba kɔn no̱o̱ŋ ni gatdan. Mi ŋäc wi̱dan. Bɛ kul ben go̱r ɣöö bɛ ko̱o̱k ni kuth. Ti kɔn la wä kɛ tekɛ buɔ̱m wi̱i̱ kɛ kɔn kuth. Bɛ ben la ni mɛ nanɛ dɔ̱ŋ la boy di̱ni bi di̱t kula worthless bɛ thil mi ba lat. Ciek mëë a Riɛk Ga̱a̱c kuli nööŋ. Di̱t diaal yɛ kä kɔ a liɛŋ ni ɣä wec kɔc te kɔn kɛ mal te nɛ mɛ te nɛ. What is going to happen now? Kä ma Riɛk Ga̱a̱c ɛ ci nɛ yɛ ŋi̱i̱c ni kɛ first place cua wec ji̱ social media i̱ wi̱diɛ riɛk. Ha walai gat Ga̱a̱c ɛ wali ni kä Katum bɛ mal ben nööŋ kä rɛy lɔk kä nɛ mɛ ɛ cäŋ ni dɔ̱ ma ɛ mi cuali kɛm kɔl mi la cuali helicopter ɛ dee mɛ bok rɛy lɔk kä nɛ ɛ jɛ ruɔydun mi ran. What is going to happen now? Kɔn nɛy tëë ci wi̱cda riɛr kä social media ɛ ŋi̱i̱c nɛy thuɔ̱k. Cu yɛn nɛy cɔl i̱ ci wuɔth kɔ riɛr. Ci riɛr i̱ wuɔth kɔ ci riɛr i̱ wuɔthkun tääm. Mi ku kɔn wee ku kɔn ɛ guiy mi ca kä ku cua̱th ɔ kɛn gaa Laŋkɛn ca thuk ca ku bo̱k kä payam kɛɛliw nɛy diaal a cieŋ kä thukni. Ca kä ku waŋ kɛn gaat kä Laŋkɛn kä Nyirɔl County. Jani kä ruacdan ɛ la lat yɛn. Ani cia ben kä ruacdɛ täämɛ kä ɣöö kɛn i̱ tin kɔn in bä kui̱ jäŋä i̱ ba bi nööŋ i̱ bo̱o̱ jäŋä. Thilɛ mi cɔal i̱ bo̱o̱ i̱ nuäärä mi dee raan ala rɛy luaacdɛ nɛmɛ cɛ ben ala ja̱ŋ tɔl tɔl. Bɛ ben protect ni gaat ja̱a̱n i̱ kɛ cɛ gaat dhɔaariɛn pa̱r wee ya wi̱cdɛ ri̱i̱r kɛ wal i̱ ya ŋäc i̱ cäŋ ɛ wut mi ŋa̱ckɛ Riɛk Ga̱a̱c ɛ wut mi ŋa̱ckɛ. Ɛ wut mi dee dhɔriɛn lät kä duɔ̱ɔ̱r bä mi ca wä guɛc jɛ. Lakin ya wi̱cdɛ ri̱i̱r ni ɛn gua̱a̱th tëë thi̱n ɛ ɣöö bɛ la governor of Jonglei ciɛ gua̱a̱dɛ kɛ cɛ bäl ram di̱i̱t. Ni ɛn kɔm Salva Kiir ɛ naŋ ni jɛ. Ɛ dee guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ŋäc ɛ rule tu kä ŋäc ɛ ruac. Mi ci wi̱cdiɛn ri̱i̱r ɔ. Ɛ ci wi̱cdiɛn ri̱i̱r ɔ. Ciɛ mi dee kɔn kɛ la guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mi ci kɔn ɛ go̱o̱r ɔ bi kɔn ɛ näk kɔn dee kɔn la jiön kɛ luɔyɛ kä Jubɛ. Ruacɛ lat yɛn ɔ cakɛ jɛ bi liŋ kɛ ɣöö thilɛ mi luäk ɛ na. Ɛn ni ram mi ci wä wɛ gak ni gat jäŋä cɛ gak ni gatdɛ. Ba gatdɛ kulɛ waŋ kä bɛ ŋot tɛn iɛ wi̱i̱ kɔam. Mi cia wä guic kɔn tɛ mi di̱i̱t mi a lät kä kɛ mi ci kɔn ŋäc ni jɛ. Nɔmɔ bä cuɔ̱ŋ nɔ kä yɛn ciɛ mac kiɛɛr guɛyɛ mi cir kɛnɛ mɛ gal lɔ kä ci thuk kɛ tetdun. Bi cien mi di̱i̱t bɛ te thi̱n dhɔran cɛ gɔaa. Ruacɛ kɛ ɛn ja̱a̱ŋkun kɔn ɛn ba̱ny kɛ gaatkiɛn rɛy ja̱a̱n wayɛ ɣa̱mi ja̱a̱n i̱ täm teni kɛn duel gɔ̱rä. Kɛ la la̱t kɛn i̱ kam di̱t ni kä TikTok. Ɛ kɛn kɔn te rɛy teth kä lɔaac di̱t la̱t kɛn i̱ movie ni tin di̱t. Ɛ kɛn security ni ti, ɛ kɛn security ni ti yiɛn kɛ wei. Te kɔn tin dɔ̱ŋ mi tɛkɛ party diɛn mi lɛl kɛ bikɛ ja̱a̱r raar guɛy kɛn i̱ ti kɔn dɔ̱ŋ dee tuɔɔk dhɔriɛn. Kɛ ɣöö ca South Sudan ca cɔl i̱ ciëndiɛn. Kɛ ɣöö ca system ca la, ala wee rɔɔdɛ gel kɛ gaat nɛɛni kɔ̱kiɛn mɛ gaat kɛ kulɛ protect cɛ naŋ. Wut i̱ cɔal i̱ Salva Kiir la guic yɛn ɛ duaar, ci ɛ duaar pɛlɛ. Kɛ ɣöö mi gaŋ inɛɛkun ni ji̱ ram pɛl. Ɛnɔ mi jak inɛɛkun kä bikɛ li̱w ji̱ la duaar ɔ. Ca yɛ guic ɛ la duaar yɛn gaat Nuäärä diaal. Kulu yieŋ yɛn. La̱t kɛn i̱ kum i̱ Jinub kä, kum i̱ Jinub mi tëëdi näni tuay kɛɛl. Ɛŋu ciɛ ca nɔmɔ? Okay. Ɛŋu cɛ bo̱o̱k kä South Sudan kɛɛliw mi tëëk mi lo̱o̱ kä cap. Ɛ go̱o̱rɛ ni politician ni kumɛ cɛ civilian ni cɛ kɛ nhɔk. Ɛŋu cɛ bo̱o̱k kä South Sudan kɛɛliw mi bo̱o̱k ni dhɔran ɛ cɛ gɔ. Nɔmɔ mi dee yɛn pick up yɛn ɛ diaal kɔn dɔ̱ŋ ti kui̱ kumɛ. Ci lɔcda ɛ tɛth kɛ yɛ gaat ɛ kɛ thuk ba thilɛ mi gɔaa mi gaatkun ɛ lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ba kɛ ciɛɛn ɛ kɛn gaat ciɛ manikiɛn diaal li̱w 24/7 kɛ tetkun. Kɛ ɣöö bi lät the same. Okay. Bi lät ɛ jɛn kɛɛl ɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn na nɔŋ ba la̱r yɛ. Ŋa̱n cɛ ben kä Dak Kueth. Dak Kueth. Min la̱rɛ yɛ Yɛlɔw. Cuarɛ jɛ guic jɛ la ɣöö ŋot ɛ la gö. Gö mi ya kɔk ɛ yio̱w, ɛ ya kɔk ɛ yio̱w. Ɛ cɛ kään ɛ ca käm ni ti kɔn la cɔl Kuoth kɛ. Ɛ cɛ wä käm ni pua̱ny yio̱o̱ni kɛ bɛ rɔɔd rɔɔd rɔm kɛ kɛ. Ci Kuoth dɛ min te puɔ̱nydɛ ɛ thuɔ̱k. Min ba la̱r yɛ bia liŋ gɔaa. Thilɛ gom la nhɔk yio̱w, gom ni wal mi ji̱n gol la ti̱i̱ kɛ tɛr kɛ warɛgak. Ɛn wa, ɛ yio̱w kɛ warɛgakni. Wi̱c min mi käp ɛ warɛgakni Kuoth dee Dak Kueth ɛ yɛ ka̱m jɛ rɛy dunia thuɔ̱ɔ̱ tɛk ram dɔ̱diɛn mi wee Kuoth Ŋundɛŋ. Bɛ lɔ te ram dɔ̱diɛn bɛ cuth rɛy lɔ kä ciɛ Dak Kueth. Dak Kueth a wä thar yio̱o̱ni. Kɛ ca kɔk ɛ yio̱w ɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛ Riɛk Ga̱a̱y ŋäc jɛ wä nɛnɛ. Mi wee go̱o̱l lɔ kä mi wee kɛ wä kɔ. Ɛ bɛ ka tuɔ̱ɔ̱n kɛn käri kɛ kua̱r bi namni. Ɛ bɛ kɛ ko̱o̱k ɛ yio̱w. Ɔn bi wei bɛ thil wei. Kɛ wä nɛy tɔ̱ kɛn kap kɛ wei. Ɛn ɔ bɛ di̱t bɛ kɛ ko̱o̱k ɛ jɛn ɛ cɛ ɣɔn. But ɛ jɛn ɣän tɛm guɛy yɛ mi ca gal laŋ ken waŋ kɛ waŋ ɛnanɔ. Lɔw kɛ ti la guic. Kɛ ciɛ mani bo̱r cɛ la tëk kɛ mi a nɛn kɛ waŋdiɛn. Ɛn te mi a nɛn kɛ waŋdiɛn ɔ. Guɛy jɛ bɛ te nɛy ti ba rɔ̱diɛn ri̱t. Bɛ tekɛ ram mi a gat nyimanɛ yɛ gat ruacdɛ yɛ gatdɛ. Ɛ rɛy lieth mɛ. Bɛ guiy ba ciɛn ɛ yɛn gat ɛnɔ mɔ kɛ ɣöö ba na ciɛn tɛ dhɔran ɛ lɔt. Ci raan dee lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö la wi̱i̱ bɛ yi ciɛn. Ɛ ji̱ kɔn ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn biɛ kulɛ wä col ɛ yäŋ biɛ lɛ wä na di̱t. Bi kulɛ wä col ɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ yi kɔn na jiäk. Ɛnɔnɔ. Nɔmɔ ŋäc kɔn ɛ rɛy ko̱r ɛ la tɛɛr kɔn. Mi la̱rä yɛ, cuarɛ diɛ. Dak Kueth ciɛ kuäär dee ni. Mëëdan ɛ kuany Kuoth ɛ kuany ɛ jɛ rɛy lɔkä, mëëdan ɛ ca lor kɛ det, ca lor kɛ ɣɔk, ca lor kɛ ŋu, lor kɛ jɛ rɛy lɔkä. Ca yɛ lor rɛy Jubɛ gua̱a̱th te Salva Kiir thi̱n. Kä ciɛ Kuoth ja̱a̱ni bä. Kɛ mi Kuoth ja̱a̱ni, mi jɛn ci ka̱p puɔ̱ny ni däär yɛ ruac kɛ thok ɛ ci Kuoth ɛ käp thi̱n. Mi Kuoth mi ruac kɛ thok Nuäärä, ɛ kac. Ɛn mi naan dɔ̱ŋ bɛ laar bɛ loc kä nɛy ti kɔn in tin jɛn ɛ te kui̱diɛn. Cɛ bi ben kä yɛ kɛ ɣöö cia support cia nhɔk ɣöö cɛ detkun yɛ kɛ cam, cɛ ti diaal yɛ kɛ la̱t, cɛ ɣɔ̱kun yɛ kɛ näk. Cɛ wee jɛn i̱ bɛ nyieny kɛ Lɔw. Lɔw ɛn biɛ Ŋundɛŋ te thi̱n. Kä jɛn i̱ Kuoth dee i̱ Kuoth Dɛŋ mi wee biɛ dee bi duäc ma jɛn Dɛŋ inan in dɔ̱ŋ kula Kuoth in kual cɔl Dak Kueth. Ɛn bi yo̱ li̱w ni puɔ̱nydɛ. Okay, kɛ ɣöö bi Ŋundɛŋ ɛ jiö ci jɛn ɛ ja̱a̱k kä ji̱ mëëdan mi ci wä la̱t. Thilɛ Dak Kueth mi cɔal i̱ bɛ nyieny Lɔw, bɛ nyieny kɛ Lɔw kɛn ŋa̱ni. A wärɛ ja̱a̱ni bɛ wä ben kɛ gaat ja̱a̱ni bɛ yo̱ bɛ nyieny kɛ Lɔw, kɛ gaat ja̱a̱ni kɛ. Mu jiɛn Dak Kueth gua̱a̱r dɛ mi naan dɔ̱ŋ tëë thi̱n thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ ri̱n mi bɛ laar mi bikɛ a Lɔw kä ɣa̱m ɛ kac inɔmɔ. Mi cɛ wee yuɔr yɛ bikɛ rom kɛnɛ biɛ dɛ̈ɛ̈ŋ. Ɛ min naan dɔ̱ŋ cɛ la̱t kɛ ɣöö jɛn ɛ jiääk ni jɛn ciɛ Ŋundɛŋ 100%. Cuarɛ tanydun ku ca both a jɛn thilɛ dee. Okay? Mëë käp Kuoth ɛn ɛ cɛ käp rɛy dee, ɛ käp yɛ dhɔr man kɛnɛ gua̱n. Cua lor yɛ kɛ det, cu Lɔw wä cu accept. Ɛ ɣöö ŋa mi jɛn tɛt ti nɛɛnɛ kalas. Ɛ kɛ kuɛ nɛn kɛn tɔ̱rɔ̱, cua ɣɔ̱k cu nä. Cua yo̱ jak kä Kuoth, kɛ ɣöö Kuoth piɛny ɛn la jak yɛ kä Kuoth kɛ tet, Kuoth gueeny ti kɔn i̱ yäkɛ. La jak kɛ kä Kuoth kɛ tet, kɛ ɣöö mi yakɛ pal, kɛ yakɛ näk ɣɔ̱k, ɛ leŋ la̱t kɛ kɛn, nothing. Kɛ rim ɣɔ̱k ti kɔn läthin. Kuoth dee yɛ thuɔ̱ɔ̱c ca kɔk kɛ 20,000 ɛ ca kɛ no̱ŋ jɛ ɛ tekɛ ɣöö tekɛ ɛ wɛ ɣöö tekɛ gat lɔ kä mɔ wä ruac ɛ ɣöö thilɛ ɣɔw mal ɛ ca kum ɛ Salva Kiir go̱o̱r. Ji̱n bi rɔɔd jɛ bi ɛ lat clear ɣöö bi nyieny kɛ lɔ wee nyieny kɛ lɔ buɔ̱mdɛ ti kɔn jäl jɔl kɛ gat lɔ. Mi wa rɔɔdiɛn wä jɔɔdɛ tomorrow bikɛ wee bi nɛy wä lɔ bi nɛy lɛ wä jiäk kɛɛl kɛ lɔ bi Dak Kueth lɔ ben la jɛn kä ruat ɛ wɛɛr. Riɛm puɔ̱nydɛ Riɛk Ga̱a̱y mi thil gal lɔkä ti cuŋ ɛ jɛ kɛɛl derɛ cop rɛy lɔkä. Kä ni jɛn bä derɛ guic ɛ ɣöö kɛ lɔw ca jakä gal lɔkä mi gɔaa ca jiɔw wee rɛy lɔkä. Lätni nɛn go̱o̱ri ɣöö bi la̱t. Ɛn te mi cɛ ku nya̱a̱nɛ ci ku ben ni riey nhial Salva Kiir kuɛ gal lɔkä ben bä ɛ riey bia kulɛ thiec di yɛ lɔ. Kɛ ɣöö la wee wec kɔc kä yɛn wec nɛm ci leth. Ca gat Nyirɔl yakä ca kɛ waŋ today. Kä cɛ wä kä Nyirɔl mëëdan cɛ wä muɔ̱ɔ̱ny rɔɔdɛ kɛ kui̱dɛ. Cɛ wä muɔ̱ɔ̱ny rɔɔdɛ kɛ kui̱dɛ. Cɛ wä muɔ̱ɔ̱ny rɔɔdɛ kɛ kui̱dɛ la wä naŋɛ ni dääk wi̱c. Lɛn la ruac la gat wec. Wec lɔkä cɛ ciɛŋ ɛ kumɛ Jubɛ. Mi wal ni mëë ka̱n ni ka̱m raar kä jalath South Sudan ŋot yɛn cieŋ yɛn la lɔm. Ŋäth yɛn ɣɔ̱kun kɛ bɛlkun kɛ rɛckun. That's it. Ciaŋ ɛ cieŋ yɛn ɛ wec lɔkä ni wal carɛ jɛ. Ɛ thilɛ ɣɔ̱kun. Yio̱w kumɛ tith kɛ ti wee wä cikɛ ti ŋuɔ̱n kɛ la ɣöö riäŋ nakɛ. Cam mi yɛ kɛ gua̱a̱m ɛ duŋ tiit bi buɔth nyuɔ̱nä. Nɔmɔ jɛn naan dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. Mi la̱r yɛ jiökni yɛ ɣöö cua rɔ̱dun both a Kuoth da̱a̱k kueth yɛ thuɔ̱k. Okay. Thil mi bɛ la̱r lɔw bɛ lɔw luäŋ mi bɛ la̱r bɛ wä kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö Kuoth dee ni luɔr kɛ jɛ rɛy lɔkä. Mi ciɛ lɔw bä guiy la ni thil luɔt tämɛ ci gɔw ni ja̱a̱ŋ gɔw cikɛ tekɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 20,000 ti kam kɛ jɛ. Ŋotdɛ kä ɣɔ̱k tëë cɛ cam rɛy lɔkä tëë la naŋ kɛ jɛ gua̱n tëë diaal ëë la ja̱l kɛ jɛ gal lɔkä thi̱n. Lɛny kɛ 20,000 ti kɔn ya kam jɛ ji̱ Jubɛ. Ɛ dak kueth kä wä kɛn Riɛk Ga̱a̱y. Ba mi naan dɔ̱ŋ ba wä lät kä lɔw ba lɛ wä no̱o̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ kɛl. Clear. Ɛ jɛn naan dɔ̱ŋ la̱r yɛ cua rɔ̱dun both a. Tekɛ lɛpdɛ mi tɛmɛ te ŋum lɛl, te ŋum lɛl ti diaal tɔ̱ mëëdan kuakä create rɛy lɔkä wä bikɛ gɔw. Mi cɛ kɛ bɛ guiy la ti thil luɔtdɛ täämɛ, and then bi Kuoth bɛ loc lɔw. Ɛ kä mɛ dak kueth, ɛ kä mɛ jɛ ji̱thin. Bɛ gal lɔkä mɛ dɔ̱diɛn wä nyɔk cuɔth. Bi dak kueth wä ja̱a̱ŋ. Bɛ wä ruac kɛ kuuth ja̱a̱ni. Kɛ mi wä Kuoth, mi wɛ wa gua̱n Kuɔth mi thuɔ̱ɔ̱p bɛ lɛ ruac kɛ thok ja̱a̱ni, cɛ bi lɛ ruac kɛ thok lɔkä. Done. Thilɛ mi go̱r ruac mi bäär kɛ kui̱ dak kueth. Go̱o̱k tɔ̱ kɛ ji̱ ka̱a̱cni ni ciaŋ. Mi kɔak kɛ ji̱ kɛ yio̱w ciɛ ji̱n go̱o̱k mi cum. Go̱o̱k ciɛ te la tɛkɛ tɛr kɛ warɛgak. Kua warɛgak yio̱wni, kua Baibol, kua warɛ ba ciɛ go̱o̱r. Okay, la go̱o̱rɛ ni riɛm yaŋ kɛn ti kɔ̱kiɛn ti la go̱o̱rɛ. Go̱o̱k mi ku yio̱w accept ciɛ go̱o̱k. Ɛ kac, Kuoth yɛ thuɔ̱k. Cuarɛ ta̱nydun wɛth mi tɛkɛ nɛy ti aŋot cuŋ jɔɔr ni tɛk mi bi dak kueth lɛ kɛ kac yɛn. Thilɛ mi bɛ la̱t. Ci Kuoth rɛy ɛ thuɔ̱k ni cäŋ ɛ yɛ yio̱w käp. Bi ku nyuuri yɛn kä ɣöö la muɔc kɛ yɛ yio̱w. Kɛ ɣöö yio̱w ti la ka̱m kɛ jɛ bɛ kɛ bɛ dääk kä yɛ. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn bia ku gaŋ jɛ. Cia bi gaŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tɛk kɛ Kuoth mi dɔ̱ŋ tɛk jɛ. No, kä thilɛ mec ti bɛ no̱o̱ŋ. Thil riɛl i̱ thil mec ti ben nööŋ kɛ ɣöö mëë raan ɛ nyiec na kɛ 2013 tëë thi̱n. Thilɛ mec ti yɛ ŋun. Ɛn puɔ̱ny nɛn da̱k kueth nɔ. Wi̱i̱ kɔk ɛ mac ɛ la ji̱n. Dɔ̱ŋ bɛ ku lan ɛ ɣöö bi puɔ̱nydu bɛ pual i̱ ca i̱ bi näk ɛ i̱ bi macdu duee ɛlɔ̱ŋ ɛ i̱ bia na joc. Ɛ kɛn tɔ̱rɔ̱ tëë lätdɛ mëë raan. Ɛ jɛn naan dɔ̱ŋ tëë la̱r yɛn ɛmɔ. Cua rɔ̱dun both a. Kɛ ram moc jɛ ni ŋän göö tëëkɛ mi bä bä la̱t kä thilɛ mi lätdɛ mi bä bä nän ɛ gaatkɛ. It's not going to work. Ŋi̱i̱c jɛn bɛ tekɛ ciɛ mani ti tekä laŋkɛn. Ɛ yɛn wɔkɛ kɛ business. Cä wɔkɛ kɛ business kä bi raan business dɛ wä la̱t kä payam laŋkɛn. Bɛ rɔɔdɛ wä thal ca yɛ bɛ bi̱i̱ni kɛ wä kɔap bɛ te ni ciɛ mani dɛ kueth te thin wen. Ciɛ mi bi na rɔɔdiɛn näk ɛ yɛ. Jɛn ni ɣöö yɛn gaa lɔkä unity dun a bum. Kapɛ rɔɔdun kɛɛl ɛ yɛn nak, ɛ yɛn nak kɛ kɛ ciön mi cɔl ilɔa. Kɛ ɣöö ci ŋäc raan ɛ ɣöö ci raan bi puɔc jɔɔr. Kä yɛn gaa lɔkä ci nanan ram macdɛ yɔt kɛ different way yɔt ɛ macdɛ kɛ jɛ. Ca yɛ jiɔn ɛ ɣöö wiaa kä community ni kun kulu. Gaat ti diaal ɛ tɔ̱ tekɛ buɔt tɔ tek tɔ. Dee buɔt raan dee moc kɛ mi dee iluɔ̱t derɛ tek ɔ. Derɛ wec lɔkä wec ca rɛ run kɛ ɣöö ca tek kɛ. La̱t ɛ jɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛnan. Tin cia te rɛy kä nɛmɛ. Bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔ̱kiɛn bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw nhɔk yɛ. Mi kä lɔw te thi̱n. Ci nuɔ̱ɔ̱rä jɛ la guiy ɛ ɣöö nɔmɔ dɔ̱ŋ tɛm mi gɔaa mi te thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱rä diaal nhɔk ɛ yɛ kɛn. Lanɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä kä. Kä nhɔaknɛ rɔ̱dan tuun. Lat dee danɛ canɛ la̱t mëë yɛ tuɔɔk kä Nathɛr. Nyuaknɛ jɛ kɛ min lät kɔnɛ. Kä kɛ ci lɛl a wä rɛy hotel min bi nɛy la̱r yɛ min ci lɔcda woc lät. Kä kɔn nɛy diaal a jiɛc nɛy rɔ̱ wä bi nɛy lät. Mi ci nɛy ɛ la̱t ɛ la̱t ɛ ci nɛy ɛ la̱t ɛ dɔ̱ŋ derɛ ku tekɛ mi derɛ wä la̱t ɛ puc. Kä gaat tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ tekä front line. Bɛ wä tekɛ ti kɔn ɛ a rɔ̱diɛn gakä rɛy hotel. Wa thokdiɛn lëëp ciek ɛ thok ruëëthni ti math kɛ töcni. Bi raan yio̱w ti kɔn in lua̱kɛ ni kɛn nɛy ti cuc. Bɛ dhurumni kɛ wä la̱t kɛ kɛ i̱ ŋän kuäär yɛn kɛ nɛy tɔ̱ ŋa̱c ɛmɛ lät kɛn kä cɛ te rɛydiɛn. This time yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ bia la̱t mi ciek ɛn ɛmɔ la ja̱ ɣän raan. Ni gua̱a̱ la̱t kɛ la̱t ɛmɔ thi̱n ɔ bɛ wä ni kä front line. Ram mi la kuäär wec ɛmɔ mi lɔr bɛ jiɛɛn. Bɛ la̱t ɛmɔ bɛ wä la̱t ɛ jɛn. Banɛ la̱t ɛmɔ cu lät kä tetdä dɛ kɛɛliw bɛ cu wä la̱t kä kɛn department ti diaal kɔn dɔ̱ŋ go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö bi la̱t ɛmɔ bɛ wä thi̱n. Mi go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö bi nyin kɔn bikɛ pa̱a̱th la̱t ni yɛn i̱ wi̱i̱dan mi cär kɛn ɛmɔ. Nɛ kɔn te kä Africa cikɛ riɛk kɛ riɛk. Cikɛ riɛk kɛ lia̱a̱ kä jɛn na nɔŋ cɛ lɔcda woc rɛy la̱t. La̱t ɛmɛ took nɛ in kɛ 2013 ŋän yɛ ba wur green tɔl a show mɛ lɛpɛ in kɛ 2014 kä pay 5 ɛ date 14 kä pay 5. Jɛn ɛ lɛpɛ yɛ kɛ 2014. Te nɛy lät ɛmɛn mi cär kɛn täämɛ. Thilɛ mi tuɔɔk kä wec nua̱rɛ naan ɛ bɛ kään ɛ la ɣöö nɛnɛ ci raan tän rath thi̱n. Kɛ cuŋ ni nɛy kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn i̱ cuc ɛ jɛn la̱tda. Thilɛ nɛy rööl ci raan go̱o̱r ɣöö ba ŋäw moc kɔm. Ba ŋäw guiy la ɣöö cä lät ɛlɔ̱ŋ kɛ competition kayä ci jɛn. Ci car i̱ yɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n gat wec ɛmɔ. Section i̱ ca i̱ dap thi̱n, you fraud. You do whatever you want. Min go̱o̱ri ɣöö deri la̱t biɛ la̱t. Min luäŋni ɣöö dɔ̱ŋ dee gat nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ wä tëë ci lätdi kɛ ba i̱ nɛn. Ci lätdi kɛ ba i̱ ŋa̱c i̱ la lätdi ŋɔaani. No. Lätdi jɛ kɛ ŋi̱i̱c jɛ gua̱du. A cieŋ ti̱n yɛn rɛy dee mi cär kɛn nɔmɔ mi tëë mi tëëkɛ ji̱ deri gat moc kɛ pi̱w. Mi tëëkɛ pi̱w ti tëë ji̱ kä mi luäŋni a puɔl puɔ̱nydu deri rɔɔdu put deri pi̱w deri kɛ wä jɔw. Deri kɛ ben ka̱m kä ŋa̱a̱t diaal kɔn a dɔ̱ŋ ci rɛw kɛnä. Dee raan a lat dee mi cär kɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ jiɛc raan a rɔɔdɛ. A ba peth ran a ba nɛn kä social media. Tëëkɛ nɛy ti ca kulɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱m gul. Dhɔl jɛ ram mɔ bi wen ɛnɛ thilɛ mi derɛ leny ŋä bä rɔɔdɛ jiɛc bä mi lätdɛ bä la latdä thilɛ mi cɔal i̱ competition. Ciekɛ ŋän 100% green tɔl a ciek yɛn lät kɛ competition. Kä ciɛn a lät ikɛ tɛkɛ mi lany ɛn a no. Mi cɛ nhɔk wä ba lat, ba lat. Mi cɛ mi ka̱n ben ba päl. Ɛ jiɛn tëëkdä cä ilät ikɛ lany ni na bä bɛ rual bä biöw ni kä bɛ jakä ŋuan ɛ cäŋ kui̱ ŋä ram kɛl mi tëëkɛ duunä mi cä jiɛ wä bä lar cä ipäl. Bä ben ba lat. Ram kɛl mi is mean a lot to me. Di̱tɛ kä ŋa. Cä na jiɛ guɔ̱ɔ̱rɛ ŋä bä guurɛ ŋä kɛ lɔcdɛ ni ciɛ jiɛ wä bi ŋä guɔ̱ɔ̱rɛ bi nyin kä ti kɔn la latdä. Ɛ bi liɛŋ thi̱n. I'm very happy for you. Mi ji̱n i̱ ci ŋä guur bä, I'm very happy for you. 'Cause choice is yours. I've never tie people like ŋaw nyier ŋä ni ŋän cɛ ŋä guur kä social media. Ni ŋaw ni ɛn duun ɛmɛ la lat i̱ cɛ la cuŋ thi̱n. No, I don't care. Kɛ ŋän cɛ lä ni kɛɛl. La ŋa̱c yɛn i̱ gɔaa wä mi ki̱n i̱ cuɔ̱ŋ kä jɛn ɛmɛ cä la today. Tomorrow di lo̱ cuɔ̱ŋ kä mɛ tɔ̱diɛn kɛ life is going. Kä ŋän I'm keep going to do thing. Bä ŋuɔ lat ɛŋɔani. Mi ki̱n in ɛmɛ lat bɛ lo̱ tëë mi bi wä lat. That is life. Lan ɛ wecdan kä. Dɔŋ lɔcdu kä rɔadu. Ɛ wee ji̱n ti kɛ luaŋ. Ɛ yi̱ ram mi gɔaa. Ca i̱ nhɔk nɛy diaal kä ca i̱ lo̱k nɛy diaal. Ti kɛ lo̱k da̱ŋ wäl kɛ nɛy ti nhɔk ji̱ da̱ŋ wäl. That is life. Ti kɛ nɛy ti lo̱k ji̱ da̱ŋ wäl ti go̱r kɛ ni ɣöö ca i̱ dee ca nɛn ji̱. Kɛ nɛy ti go̱r kɛ ni ɣöö dee ila nɛn kɛ 24/7 ti nhɔk ji̱ lɔŋ. Leni ɛn i̱ wi̱i̱du. Ca i̱ nhɔk nɛy diaal kä ca i̱ lo̱k nɛy diaal. That is life. Tëëkɛ ram dee luni kɛ cak ci Kuoth cak ji̱ la ɣöö bɛl Kuoth kä ɣöö nɛnɛ ŋu ci ŋak cak jiäk nɔnɔ kä mi cak jiök wee cak ɛ ram mi lo̱k ɣöö cɛ dee wä luäŋ ɛ cak. Tɔ̱rɔ̱ kɛ ti̱ti̱ thi̱n. Janɛ unity dan kä bum kä yɛn wuni nuääri ŋa̱cɛ buɔ̱mdun. Ŋa̱cɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn wuni. Ta̱yɛ kɛ riet rɛy dhɔaran ruacɛ. A wa cak ruac puɔ̱ny cak ruac mi cak ɣän puɔ̱ny. Gɔaa din ɛ jɛn ɛ kualɛ yɛn wec nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan. Mi bä wut mi dɔ̱diɛn bɛ gaat ku bɛ kɛ bɛ waŋ today kä bi biɛt bi kulɛ guɔ̱ɔ̱rä jɛ wut ɛmɔ ala dɔli tokɔɔrɛ. Kä jɛn ci cäär kä ɣöö kä wut ɛmɛn tämɛ mi kuɛy lɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ gaat kä waŋ gaat kɛ kanikä ku gaat kɛ lɛ guiy dɔal kɛ tok 24/7. Kä buɔ̱m kɛɛliw la jiäk jɛ kɛ caapku kɛ nɛy ti waŋkɛ today kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ bi la buɔ̱mdun run. Mëë ci ma rial wee derɛ kɔm mi derɛ go̱r. Kä community ja̱a̱n ya jiök wer gua̱a̱r dap kɛ ji̱ thi̱n ji̱n wulɔkä. Muɔɔr jɛ la ja̱ŋ mɔ muɔɔr go̱r kɔm rɛyda kɔn ja̱ŋ dee nɛy kam jɛ. Kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱ny ji̱n ma rial wee rɛy lɔkä. For example ŋäc yɛn la ŋäc. Ɣöö gɔ̱a̱r kɛ ciö na thok ba ciö du ba gɔ̱a̱r dhok run. Thilɛ ram wä a ciö rɔ gɔ̱a̱r thok du ɛ len kɔ̱kiɛn, forget about it. Ciek jɛn la wa ciöt ɛ gɔ̱th ɔ duël ɛn kɔ̱kiɛn kɛ ŋän ni an kuɛn wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn dee wä bo̱o̱t kɛ kɛn ji̱ wec mi. Wut ca ciöt wä gɔ̱th ɔ duël nɛn ni kɔ̱kiɛn ɛ ya̱ŋ gat nyal. Mi ca wut ɛ cop kä runi 30 mi tɛk mi go̱o̱rɛ wä tɛk ti derɛ la̱t. Ba inyuɔth dhɔriɛn ɛ cie mandɔɔnä kä rɔm kɛn mëëdan ba jiök wee wi̱i̱ guur. Bi nɔmɔ bi wä la̱t ɛ bi wä la̱t kɛ gaat guuri kɛɛl kɛ ɣöö gaat guuri kɛɛl a cuŋ kɔɔru tɔ. Bia gat wec duɔl puɔl wä yɛn guɔ̱ɔ̱r i̱ Salva Kiir yɛn gaat cieŋ jaak cɛk. Ciɛ mac kiɛɛr. Dee yɛn gat wec duɔl puɔl wä yɛn guɔ̱ɔ̱r i̱ Salva Kiir for what for? Cuɔ̱ny cieŋ jaak. Ɛ guɛy cuɔ̱ny cieŋ jaak general gat wec duɔl gat mi yi miny cut ɛ bath lɔcdɛ cärɛ lɔc moc cuɛ ɣɔw rɛɛt i̱ cuɛ cop rɛydɛ mun lual cuɛ jiäk cikɛ ŋɛny mämän ca lɔw luɔth tuɔ̱ŋ diaal ko̱rɛ a tɛr lɔw nuäär. Ŋa̱cä wä tɔŋ liɛɛ kuäär ko̱o̱r. Ɛn i̱ gatdun. Dee yɛn a bɛ päl kɛ ja̱ŋ mi ruac kɛ toŋ. Ɛ gat nyɛ diɛɛr ɛ gat nyɛ jäŋä. Kä mi cɛ wee rɔɔdɛ cuŋ rɛy ja̱a̱n dee jiök gat wec wee rɛy lɔkä bi rɔɔd wä cuŋ thi̱n. Kɔn gat nyɛ ja̱a̱ni. Mukɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn a lual luaar. A dee kɔn rɔ̱dan cuɔt cie mandɔɔnan a kɔn a car kä Maria. Clear. Ɣöö tomorrow ba kɔn a jiök wiaa lɔw. A rɔ̱dun wä cuŋ la kua̱r mar nyi ja̱a̱n buɔɔr a ciɛk ka a Wulian. Kä Tuc County. Kä jɛ la nyi ja̱a̱n ɔ ciɛ puɔ̱nydä. Man bɔ nyɛ nuɔrä. Cä rɛ mi ja̱a̱ŋ tin kɛn kɛ kuɔta. Cikɛ tekɛ ɣaap. Kɛ ɣöö ma dɔɔni nyɛ ta̱ ba̱ŋ nyɛ buli. Ɛ ciɛk. Nyaŋ guur mi ken ɛ car ɛ gɔŋ kula man maar gua̱a̱r kä ruaadɛ jɛn la ja̱ŋ, jɛn la wut a Wulian. Dɛm bot bäny ker kä ja̱ŋ ɛ cɛk. Ɛ gar gual in garaŋ. Kä run mi cɛ wec jiɛc rɔɔdɛ, cɛ wec jiɛc rɔɔdɛ, cuɔ̱ŋ rɔɔdɛ. Ala kuäär. Rɛy ciɛ ma dɔɔni mi cɛ kulɛ cuɔ̱ŋ bum kä kɛ tämɛ. Dee ŋɔ jiök wɛ lɔw. Just go. Wala wä buɔ̱mdä dee kulɛ wä wiɛ kä wä buɔ̱mdä min dan dɔ̱ŋ ci lät kä cie ma dɔɔni. Tämɛ mɔ ŋän kuat wä lɛ go̱o̱ri kɛ wä ŋän ram mi bum rɛydiɛn. Ca wä jiön ŋä wä dhɔrun. How did I feel? Ca ŋä yum lät kɛn. Dhɔrun ɛ very important. Mi la lar gar wä yɛ nyɛ diɛɛr yɛn ca dieth ja̱a̱ŋ ca ra gar wä myself. Lar ya wak dɛŋ a jɛn nyɛ ja̱a̱ni. Puɔ̱ny nɛ ŋän yɛn wara. 100%. Ɛ yäŋ tëë thi̱n dee jiö nya kuec biɛl a wä dhɔrun. Ban wä rom. Mi la lo̱ŋ nɛy kɛ lo̱w di̱i̱t mɛ wee yakɛ yɛ ja̱a̱ŋ ɔ derɛ la wä thilɛ nɛy riɛm kɛ kɛ. Ciɛ jɛn ɣöö mi yak yɛn kɛ bä den ɛ yɛ jiö cieŋ gua̱a̱r lɛl ciɛ ma dɔn kɔn mäth ɛ ŋu bä. Lakin mi kualɛ yum len i̱ yɛ bi nɛy yɛ bɛ jiö yɛn ɛ yɛ ca yum len. Nɛ mɛ kuɔth kɛn i̱ yɛ kɛn kä mi gɔw kä community diɛn ɛ ŋu cia gɔw kä community dun ɛ dɔa bɛ ta̱a̱diɛn tu. Kɛn no̱o̱ŋ ni system jalani kɛ ba rɔ̱diɛn bɛ gel kɛ yɛ kä rɔ̱dun ba yɛ kula yuɔr kɛ riɛk. Kä ɣöö bia rɔ̱dun wä näk kä rɔ̱dun bikɛ kulɛ lɔ nyuur. Ca cio̱kiɛn ka̱n thiëër la̱t kɛ wecdiɛn kua building ni kiɛ la̱t kua gaat kiɛ la̱t duel gɔ̱rä kua wedding ni kiɛ lɛl kua da̱a̱m ni wec ciɛŋ. Kɔn a wi̱i̱kä for what for? Nɔmɔ jiäkɛ dɔapɛ nɛ mɛ te ciɛ ma dɔn a ciɛ jɛ la lanɛ kɔn a gat wec duɔl ci nɛy bi li̱w ni rɛy lɔkä nɔmɔ. A yäŋɛ yɛn i̱ jiɛn yɛn diaal yɛn gaat nyieen nuɔ̱ɔ̱rä maarɛ nuɔ̱ɔ̱r kä gua̱a̱rɛ nuɔ̱ɔ̱r ciaŋ nɛy kɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä kä kɛn yɛn kɔakɛ 24/7. A kɛn yɛn kɔakɛ 24/7. What about kɔn? Kɔn gaat nyiëëthkiɛn mi ŋäcnɛ i̱ tëkdiɛn ci nɛy dee wä thi̱n kɛ ɣöö ɣɔakɛ kui̱ li̱eth. Ɣöö kɛ jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ kulɛ lɔ te kui̱ gɔɔyä ɛ pɛl kayä. Bi nɛy cu lar inɔ ci nɛy ɛ nhɔk. Ci nɛy pɛl kayä ci nɛy go̱r. Go̱r nɛy ni tëë mi te rɛy de truth.